Hello, sir. Oh, yeah. Oh, yes, sir. Sir, la emergency wa rrọọ banbanna, ne ọ need attention. Okay, I dee banbanna. Yeah, dear. I love you, egbe. No. Osanobua ye wẹ gu mwẹ. Ẹ do miẹn ghẹ ne imẹ vbe rhie agbọn sẹ, rhie agbọn sẹ lele ya fẹfẹ. A ma make the marriage wa gbọn na. Are you serious? But it's me I wanna buy for her. Ọwa, imẹ, ekenu la, okay, ekenu la re. Now. It was destined to be. Jesus Christ, he love you, baby. Thank you. And yeah, we have here again. Ọmwa, ọ wẹ vbe dekan. Ọkpa nonsense. I ya yi te love you wẹ vbe stay. Rhunmwuda, I can't afford to lose you. Ma unu kpa vberriọ, rhunmwuda iran gha rre iran wa vbe kpa vberriọ so. Baby, ọ khẹke ne u trust mwẹ na. Okay. Ọ khẹke ne u trust mwẹ. I ka tama wẹ ghẹ, a mẹ ka zẹ koso, I wẹ ya fẹfẹfẹfẹ nẹ. But vbene uwẹ ye na na, I wa ru ne I wa settle down. Don't tell me you're a flirt. I vbe change nẹ na. O wo change ya. O wo change ya. You can say that again. Very well, well. Ah, I see one there. Oh. Mama, ọ ye ẹse boghian, ọ ye ẹse tota. Ma i je. Osas. Oh, yeah. Awa, ima na tọ na imi ore. Hello, babe. Guess what? Osas rre town. Wọ́n ní Osas rre town, yẹn lè ta. In fact, I da wa miẹn Osas vbe na vbe salon. Iran vbe wo kpa, can you imagine? Right now, babe, just drive come. Even you drive the other day, you go there. Ọmọ náà tẹ̀. Tó máa wọ mi, a máa ní dígbé. So, vbene I gha gu wẹ guan vbe phone. Osas vbe nene ghe wa ru wẹ sagun nian, as I speak. Wẹ gha rhie odukhunmwu nọ ya wẹ vbe family ọre. Ẹmwata wẹ ka? Yes na. Ẹ, ọmọ ita ma mẹ, wẹ zẹdẹ agbọn dee. Wẹ ya ghi ẹmwata wẹ ghi ta na. Iwẹ Osas vbe nene ghe wa ru wẹ sagun nian vbene ima wẹ guan na. Osas gha rre ẹvbo na, ẹ ta vbe mẹ. Why you dey waste time now? Wẹ a rhie odukhunmwu nọ ya wẹ miẹn ọnrẹn. Ah. Arrest wa. Yes na. Hello. Iwinna nọ na. Iwinna nọ. Wẹ ye wẹ master program from office to school. Hello, hi. Iwinna ye. Serious? Oh, ẹ ma sọ tẹ. Phone mwẹ ni. Maybe I can retrieve it. Oh, yeah, call. Bẹlẹ. Oh, mo si wo. Bẹlẹ. Hello. Osas. Yeah. What? Ogide. Ah, what's up? Oh. No, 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 no. Wait. Yeah. Alright, alright, alright. Yeah, yeah. Ooh. I miss you, eh? But I miss you. That's come. I know. Yeah, hello. What's up? Right? Yeah, you know what? Yeah, right. Yeah. Yeah, so now we do. Yeah, well, yeah. Weekend, yeah, weekend, I want to go to. Okay, oh. Bye. Avbe ticket ni vbe ta na, stop. I got it. Na you win am, eh, ni I will say. A gha te vbe a gha mu ikpizẹ nian, a deghẹ ma na ghi mu akha ne ọ winna rhie ebe kpọnmwẹ owa. Osa gha wẹ o. Are you serious? Sokpan wẹ mwẹ ọmwa nọ nian, ọnọna kpọnmwẹ Osanobua, akpọnmwẹ mwẹ mu eke nọ ya mwẹ. Orhiọn mwẹ wa ghi ye, u tama mwẹ sẹrriọ, u ke gba gha rrie ẹvbo oyibo. Vbene I ghẹ zẹdẹ wo rri, u gha rre o, u tie owa erha mwẹ, u do gbe khare ebo ba ẹre. Ebo tie ẹre canopy. U ghi so owa nian, iyo na gba zẹ ghe ya owi. Aro ni te ya ghe odẹ gha gbọn zẹ ke yọ. Orhiọn mwẹ o, Baba o, Osa gha wẹ o, ye, ọ gha wẹ o, Osa gha wẹ o. Eke ne agbọn na vbe ye obọ nian, evba ni Osa na miẹn khuẹn niẹn, ye obọ khian mẹ vbe iwa o. Osa gha wẹ o. Enọ yan ma gha zẹ ọkpa sọn mwẹ nian, enọ ma yan ghi guẹ ya ẹkun. Anihin, I dere o. Ih, Pastor Zuwa. Ee, ne. Dọmọ sa. Àwọn ọmọ ni mo sè. Epa dọmọ. Kojọ. Wana wana. Kojọ. Àwọn ọmọ. Ayẹse. Ọmọ ya rẹ. Àwọn ọmọ. Emianmwẹ ne ọ te mwẹ gbọn na, ne a ma ru ne a ma kọ, ne ọ wa gheghe rrie ọkpa, ọkpa mọdin, ọ wan, emianmwẹ. Egbe mẹ ne ọ tọ, odo keke emianmwẹ. Ẹfiẹ, ẹfiẹ. Umian ọ ya kọkẹ, umian ọ ya gba ọghẹ. Vbe Mercy Hospital, doctor gu ẹre te gbe. U gha viẹ, aro ne u ya viẹ ni, ẹgbẹ a gba ọghẹ ọdọ wẹ. Wẹ wa. Vbe Mercy Hospital, the doctor tama mwẹ wẹ, ẹ ta wẹ ẹdẹ otọ ẹvbo. The doctor tama mwẹ wẹ, emianmwẹ ne ọ te mwẹ gbọn, tama evbare nẹ. Ọmwa keghi muẹn ne wẹ ẹmwata, ọ wẹ ma ye miẹn otọ ẹvbo, ọ wẹ levba sẹ evba, ọ tama mwẹ emianmwẹ ọ wa do. Ọna ọkpa, ọ do mu ọkpa. Do ka dia wẹ ọ wa do otọ. Vbọ na miẹn wa do? Ọ gha gba wẹ, iye na o. Ọnii, ugbo vbe a ta wẹ a sẹtin miẹn ọmwa, wẹ ghẹ na miẹn ọmwa, ẹ si egbe. Si egbe, ọ sẹ ghẹ na miẹn ọmwa. Ya ghe. Ọna ẹni ne ọ te wa va vua. Ọna wa zi ọgụ ye biẹ. Ọna ẹni ne ọ te va vua. Wa ghe nẹ. Ọse mwẹ, vbọ ye? La wẹ ne emwi do Osazuwa. The room nọ ye. Thank you very much. Yes. Lawa. Epa, dọmọ. Dọmọ, sir. Good. Yeah, ni tota yo. Never mind. This place is okay. Good job. Vbe ya ye? Epa, ẹzẹdẹ ye si. Iran discharge uwa mẹ a rrie owa nẹ. The doctor wẹ ne ima mu a rrie owa, wẹ ne ima gualọ ọbo ikpakpẹran ne iran. Ọse mwẹ ọkpa na te vbe do gie ọbo ikpakpẹran ọkpa ma mwẹ, sokpan igho ne ọ khare I ma miẹn. Ọ wẹ 25,000 naira for a start. 25,000. Ah, no. Egbe wẹ lẹghẹ ba mwẹ, emianmwẹ ne ọ te mwẹ khuọnmwi. Ah! Miẹn ne guẹ zin. Kojo, I ma kha wa ẹtin hia sẹ nian na. A ma wẹ kene uwẹ vbe ye na. Ya ghe mẹ ẹtin. Epa, wẹ sẹ. Ya ghe mẹ ẹtin. No, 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 no. You see? Epa, wẹ sẹ. Sokpan, no, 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 no. Ọ ma khẹke ne ọ ma tua egbe. Osazuwa, wẹ ọna yi. Wẹ, okay. Ẹ te wa rrọọ vbene na. Ẹ Saibo, you need a man. Kẹkẹ ne u sikẹ okpia. Epa! See, I least expected this from you. Epa, I ma wẹ te I gu mwẹ wẹ gbe emwi na. Ẹ mudia mwẹ o. Ẹ o, wa gu egbe kpasẹ mwẹ. Ọ kọ zọ ne ukpa. Ọmọ, ẹdẹ ọ vbe ya ira, ẹdẹ ne ọ ma egbe ye egbe. Sokpan, ya ro emwi tama wẹ na. A ro ẹre ọ sọ. Epa, I mwẹ emwi o. A ru ẹre ma. Ọkpa wa fian fua na ku na. A te mẹ ma ta ẹse. Ẹdẹ ne ọ ma egbe ye egbe. Awa. Ẹ si ke be a rhie ne ọkpa. Hello, Ẹmwọ. Okpia ni ọ wẹ ne I miẹn wẹ igho rhie rre o. Ọfọfọ khọkhọ, I ga ma gia bẹghe ẹre. Ọ wẹ u ma na rhie igho gie irẹn, irẹn suẹn iwinna. Ọ ma, I gha ya kodẹkodẹ, ne imẹ na miẹn igho rhie nuẹn, ne u rhie gie. Lahọ, u gualọ igho rhie rre, I ma rẹn ne okpia ni si obọ ghi iyeke. Ọ ma yọ. Iran zẹ kpẹ. Okay, na ya dẹgbe call wẹ wọn. Oh yeah, bye bye. Hello, Pastor Zuwa. Uwa. Ọ ma, Osagie, we dey. Ẹjo. Ẹjo. Ẹvbo, ẹi ma obodo. Ọkpa ma vbe ọtẹn mwẹ khin, dọghọ ni ru. Ẹvbo rhie. Ẹi rhie sọ, sọ, sọ. Ni wẹ rhie la. Ẹvbo. Ẹvbo. Igho ni wẹ possible. 30,000. I gha ru iyobọ vbe ne ọ sẹ ọna ya fẹ. Ma. Ẹyẹ na mẹ ye rẹ wẹ. Ọye, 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 rhirhi mẹ gbe ya. Ma dẹ gu ẹ mọ. Ẹvbo. Ẹvbo. Isẹ, ẹyin ọkpa ma vbe ọtẹn mwẹ. Ọ ma yi khuẹ mu mwẹ dẹ o. Osanobua fian gbe ukhunmwu na. Ẹba ọkpa yan ye fian gbe ukhunmwu na. Emwi gie fian gbe ukhunmwu na. Ọ ma ye khuẹ mu mwẹ dẹ. Erha erha mwẹ ma erha mwẹ, erha mwẹ na vbe ma mwẹ, rhunmwuda evba ovbi ọmwa ya na. Ugbo ne ọ rhọmwa gbe kẹ ẹbun ọmwa gha mwa ru. Wẹ ya ghẹ ma tama wẹ. I tama wẹ wa dia bibi nọ. E da se kọn yi ma bọ wẹ ya ghẹ e to ya.